Biyang di tao. At dapay gundaway mong agbabawi, Andi. Mabalin mo pa'y asinaan tinobiam. At dan napasama kiti nagbautan mi kini Jemay, mama. Saan pa'y mo't amasikong? Ha? Ubing ka pa'y ititawan mo a 25, anak ko. Agsapol ka pa'y ititrabahom sa kanto mga asawa. Mabutengak, mama. Ang mga lumaagaw da tinubiak kanyak. Napintas ni Jemay. Adudag iti agrayo ken ko anak. Oray ko manupadam a professional Jenobiam. Ngam saan mo? Undergraduate mat nga rod. Aga pala, no talaga nga ay atang ni Jemay. Makamo ka nga rod. Desidido ako ng mga asawa, mama. Kat, dumanon tayo nga rodan? Uwan, mama. Tangay da kami ti aggastos iti kalay sa daan di kan Jemay, abalayan. Siyakmat nga rod ti mangadang, no sa dino ti pakaangayan ti kasar. Ha? Ijay balay mi ti pakaangayan ti kasar. Anya, nga mabalayan. Sanaya da kami ti rumpulan. Nalawa ti arubayan mi, kan presentable ti balay mi. Komportable dagiti umay makidaya abalayan. Ha? Kitain nyo man mat dito'y solaryo. Nagbasit ti paraangan nyo. Kan basit to'y balayo abalayan. Sana pa nakuyaw. Ngam ibagbagak lang tiyag paiso. Iso nga ijay balay mi ti pakaangayan ti resepsyon. May remedyo na itaabalayan. Mabalin mi apalawaan ti arubayan. No diyo kayat di saan lang. Di oray awan ti kalay sa mapasamak no kasta. Mama. Andi, pimanawan ni mama. Sige, to surutak. Anya, matag. At dami gayang basbastos di agbalin akatugangan manakaw. Ala, baybayan yun tatang. Ay, jaklaim pagaraw. Nangatong gayang ti pride na. Bayan nyo, kasaritak to ni Andy, tatang. Jemay, bayan tanon niya ti kahit ni mama mapasamak. Isu ti masurot. Narigat at tubtub nga rin ni mama. Diyak kahit agumura ka data. Andy, Pasensya kan Jemay, ha? Mawatan ta ko man ni mama. Oray italarn. Ipagpagapumla ko man kanya. sige. Makamuak to nga roden amang ilawlawag ka ni tatang. Agyamanak, Jemay. Jemay, ibagam manmat kadagiti partidom. Tasanda pa'y nga agbalkot iti karne. Tado pa'y tagsangpat asa nga ili. Ha? At ngamin nakita ka nagbalkot itay. Partidom da jay. Di tala makaura yan. O sige, mangan kayo lang, amiga, amigos. Andy, Jemay, sabay ko ma. Tamairawa mo di kas Jemay style ni mama. Kas Jay talaga ti pa nagsasauna. Prangka. Gamkit di. Nasingpot man. aklunak. Talaga maikawa ak Andy. Ngam okay laan. Ipagpagapukan ka nga asawak. Ita tanalpasan ti kasaryo. Agnaud kayo dito'y balay, Jemay. Tani Andi mat lang timang tawid to iti da ito abalay. Taiso ti buridag nga anak ko. Uwan, mama. Ipakpakaw na ako na, jak kayat ti sadot akabalay. Kan makita mo, no kasano ti kinaurnos, kan kinadalos to'y balay. Ha? Awan trabaho ti anak ko. Iso asya, timang pakan kada kayo. Anya ngay, agano sa ka. Tasaan mo't anak katumpong ni Andy iti professional akas kan kwa na. Agsapula kiti trabaho, mama. Tapno makatulong ak. Anya kumatrabaho ti serkam ngay, katulong. Dito'y kalangan palay. Tauray tangdanan kang agtrabaho, tapno di mo mat ko na. Ha? Apay aya masapul at tangdanan kang agdalos.
Aglaba ka nagluto dito'y balay. Kaya't ko ti agsapol iti trabaho ko, mama. Awan mo tinailepas mo. Anya kumatrabaho ti mastrakam. Di kag sayang iti oras mo. Basta siyak ti makaamoy ti kaninyo kiniandi ko nakmat. Suportaran kayo. Kumusta kayo ngay dito'y balay, Ipag? Nasaya at matla ka diti pan nakilangan ni mamakan ka? Uwan, ipag. Madlaw anasingpat ka, Jemay. Iso asikala ko man ti makaamo amang paspasensya kini mama. Amok ngamin ti ugali ti inami, Ipag. Naturay. Okay lang, ipag. Kabailak ti makitinunos ka ni mama. No kasta, aginaw ka, Ipag. Uwan, ipag. Agtalon a bulan. Wow! Mayata, adanton ka anak ka. Gat, ano sanyon ati agnag dito'y balay? Tapno adakad ka doon ni mama. Mababainak nga rudan, ipag. Awan trabaho ni Andy. Awan mo trabaho. Ni mama amin tagas-gastos diti balay. Ay na, talaga akas na. Dagdag-dagak ni Andy ngagtrabaho. Napili mo diti trabaho na, ipag. Ay na, talaga akas jay day di akabsat ko. Napili iti trabaho. Ti kayat na nga taa, kat agbalin adagos ang manager. Di na kayat ti agrugi iti baba. Ay, uwan nga rod, ipag. Kabayatan ti panagdan nami kanya Andy. Mamamwa akong nagiti ugali na. Nangato ti pride na. Ay, wan nga rod. Agpadadakin ni mama ahay pride. Andy, agbakasyon taman mat iti balay. Kailiw ko ni tatang. Sige. Damagag pa kin ni mama no palubusan na ta, ha? Ha? No palubusan na ta. Nasayaan. No saan? Please, santa ko mga ipilit, Jemay. Andy, saan ka kumamasaksakitan, ha? Saan ka kadi ang makadesisyon na siksika? Masapol nga ikamang mo amin kan ni mama? Jemay, ni mama ti provider ta. No saan nagapukin ko na? Santa namangan. No saan nagapukin ko na? Awan balay ta. No saan nagapukin ko na? Okay. Saan kumaday ta ti pagrikyaran ta, Andy? Sige, aramidam ti kay kayat mo. Saan ako na makibiyang pay? No kayat na ti agbakasyon, di iso lang ti aghawid. Agbati ka, Andy. Sige. No, dahil ti katyo, mama. Saan mo akabisado dagiti tattao ijay lugar ta? Ang mga nadamang kursunada kan ka ijay, katanya pa'y ti aramiden dakan ka. Wan, ma. Oh, adtoy, kwartam, Andy. Ingka matagatang iti kasapulam. Gumatang ka iti baro a pantalon, sapatos, kanda dumapaya kasapulam. Ha? Nagsweldo kan, mama? Wen, ingkag shopping. Igatangam tumat di asawam iti lipstick na. Tapno awan ti may bagbagan na. Nagtaerting pas ngayon mo anak ta, Jemay. Uwan nga rod, Andy. Narigatan na ka nang ipasngay ta nakalukulukmag. Kaingingas mo to'y apo ko, kanti. Iso anataar. Kastoy ti rupam iti maladaga ka. Ha? Kasta ka di, mama? Wen, kastoy matlati kinataar mo iti andi. Ay, nembaglakit din, tay malakan ka to'y apo ko. Ay na, nag-cute nga ubing. Ay, nakaay-ayat launay. Ay naading ko, sumapol kan iti trabahom. Tani, adan anak yu kini Jemay. Kasla nalipat akong tinadal ko, mana. Jak samot may applyan ti kurso nga inturbos ko. Ay na, i-apply mo ngamin kasanon no awan ni mama. Anya nga iti pangbiag mo iti pamilyam, ading ko. Saan ka kumaamang Ambot ama na? nang umapal ka kanya. Ha? Apalan na. Tasyak lang titultulungan ni mama. Ni, saan akas na? Panangisakitar aramida, Andy. Sa anak nga umapal, tadamat panggadan ming agasawan.
Biddo ti pampanunutam, Andi. Ay naku, mangay ti apalakan ka. Sige, tatapay papanak. Rumuwarak man. Anyam ti kabsat ko. Talaga adi na kaya't ti paisuro. Kahit, kumusta ti pa nagsarak yung tigaya mo? Anyat nagsaritaan yung Jemay? Ay na, nakabakbak nangan tayo siya gayam ko lakay. Kat adda pa'y gayam resort kan restaurant nan. Kaya't nakatulungan. Agtrabaho ak kano iti restaurant na kas waitress. Anya? Agtrabaho ak, isong awawiram da anak ta, ha? Ay na, magagaran ako nagtrabaho. Di ka pa'y lamang namnama, Jemay. Tamagag pa'y matkin ni Mama Ar. No umanugot ngagtrabaho ka. Bueno, saan? Anya? No agtrabaho, palubusam. Basta itad na ti sweldo na kan ka. Tapno adda paggatang yu iti gatas ti apo ko. Kasano ngay, Mama? Diyak mo ti agaw awil. Di kagdanag, manangdanak iti mangawawir iti apo ko. Siyak ti makam mo. Basta palubusam di asawam nga agtrabaho, tapno addamat may tulong na dito'y balay. Hello, Jemay. Kumusta kan? Kaano ka nga gawin? Saan na ka makaawid? Busy ak namin, Andy. Di ka laka din makalangan iti trabaho, bakit? Saan na kami ka di akailiw itanak ta? Makumikumak. Awan day off ko. Sayang namin ti aldaw. Imbagakmat kan kaano kayat mo. Umay kayo iti anak ta ditoy. Ta ditoy kayo nga agnaan. At the boarding house ko ditoy. Impakadakin ni Mama. Ngam di na kami palubusan, Jemay. Okay nga Rod, makamo ka. Sige tani, trabaho ak manan. Bye. Mabit lang. Hello? Andi! Oh. Tulong! Oh! Ha? Ni Mama? Apin ka tan? Sika ka di ti anak ti pasyente, mister. Uwan, doktor. Kumusta ti inak? Ladingit ngam inaramid min ti amin nakabailan mi. Ngam saan mi nanay salakan. Nakarja ka restinam. Saan? Saan namatay ni Mama, doktor? Pangasiyo, ispalin niyo ni Mama. Ladingitan mi, mister. Ngam awatan tayo kumandi amin. Mama! Itatawanan ni mama. Anya ti planom, Andy. Diyak ka mo, Jemay. Diyak ka mo. Ay, may kawa kaitan. Tawanan ta advisor mo iti amin na ganwat mo. Ha? Agsubliak iti trabahok. Tamakita kat awan plano nga agtrabaho. Iso asika ti mga awir iti anak ta. Pagawidan tan ti yaya ti anak ta. Tawan ipasweldo ta kan kuana. Sikan ti mga awir iti anak ta. Ta siyak tagtrabaho. Kwa, Jemay. Kinapudno na agad adalak bayat ti panagtrabahok. Kat umadanin ti panagturpus ko, Andy. Anyo? Nangato tarapaap ko para iti anak ta. Iso ngagpurpur sige ka mang paadal iti bagik. Kat tangay awan narapaap mo para iti pagsayatan ti pamilyata. Agaw awir ka nga rod. Tapno maipamaysak ti agtrabaho kan ag-eskwela. Mano ti masapol mo, Andi? Doribo ko manod na manang. Mabait na ang ngarod ta mga na. Pasensyakan manang ha. Awan mo't ngamin ti sa baling nga asit gak, no di si kalahan. Manumot ngamin ngagpaw iti ti kwarta ni Jemay. Agad-adal di asawam. Iso ang maawatam ko ma. Apay no sumapol kay ti trabaho. Tadakkel matan ti anak yo. Mabalin mo nga ibati dito'y balay. Uray taadda ti katugangak amang bantay kadakwada kadagiti anak ko. Saanin manang? Kahit kung ipamaysat ti atensyon ko itanak mi. Sa labali, ta makagraduar ton ti asawak. Makasapul to itinatalgad na pagtrabahoan nan. Anya? Apay nga itakalaan nga agaw, Jemay. At sa bala pag-awidam. Anya, unay matintikas ta pa nagsasaom, Andy. Nagalas ti pagkitkitaam kanya. Kasano? Tunggal umawag akin ka. Kanayon ka ngagdardaras. Kan manmanong agawid ka. Makumikumak nga rod. Tao madanin ti pa nagturpus ko, Andy. Diyak pa dyan. Pagpampar mo ti panagadal mo. Gamam mo. At
Adda lalakim. Ay, nabanuga ka nagbiyahe. Kaya't kunta ginana. Awan oras ko makirinikirkan ka. Tawan kinapudno dagita nga ibagbagam. Mapana ko nandi, di mo baybayan ti anak ta, ha? Awan ti pumanaw, Jemay. Ni, abay ngay, kasanon ti trabaho? Di pa nagadal ko. Agsarden ka ngagtrabaho ka nagatan. Agtalinaid ka lang dito balay. Tapno mabantayan ka. Umadanin ti pa nagturpus ko, Andi. Basta di kan agsubli iya sulad ko nak. Di nakpagpungtudan eh. Nagtali na anak diti balay. Adda nga di pa kan mo kada kami iti anak ta. Adda ka nan tayo? Saan ka pa ila nakaturpos iti panagadal mo? Ngam natangsit kan Jemay. Nakarakaroon to ti tinatangsit mo no professional kan. Iso nga agsarden ka laangan nga eskwela. Ala, di ka madanagan. Jak baybay anti anak yo, Jemay. Ken siyak ti makaam nga agpalawag iti kapsat ko. Ay, agyaman nakipag. Sana bali. Umadanin ti pa nagturpus ko. Basit lang nga anosan. Nga sino ti babae akadwam dito'y balayo, Andi? Kasanon no maamuan ti asawam tar aramidam? Awan lang arod trabaho mon, kastapay la ti aramid mo? Awan mo't lang hindi patagugin ni Jemay mana. Amok. Isok-sukat na kun na dyan. Iso nga isukat ko mata. Tapno patas. Anyan ti kasta pa nagrasrason mo, Andi? Agpanunot ka man mat iti nasayaan? Nagsingpet di asawam, ngam pagatapam iti madi? Basta patas kamitan mana. No kabailan nak na isukat. Kabailak may. Ha? Oh, naklaat ka nakakita kanyak, Andi. Oh. Di mo ninamnama ti isa sangput ko. Kwa, di. Di kagsaray ti dalan ko ta sumraka kon. Kwa. Amok, adda ti babaim ti balay. Iso di na kaya tapas trakan. Apay, di mo kaya't ngagkita kami? Di kagdanag. Sa anak amang riribok. Awan ammo ka nagbasulak kan ka ngam no apay nga aramidam ti kastoy kanyak, Andi. Aklunong ngaminan nga at lalalakim. Di mo ipulagit ti aramid mo kanyak. Awan pamanagnag mo iti dayta nga ipagbagam. Nagsakit ti aramidam. Iso pumanaw kami ni anak ta. Itan kunti wayawayam. Ulitag, saan kayo ariribukan iti babaim? Umay kula ang alaan dagiti kagawa kan ti anak ko. Natangsit kan. Tadang trabaho. Adda sigurong padam a professional anang isukatam kanyak. Sawam ti kayat masawan. Basta siyak, nadalus ti konsensyak. Tawan madingar aramidat. No kasta, nawayatan Andi. Awanan ti pagbutbut nga. Tapi manawan ti asawam. Wen Grace. Kitsabay ko ma. Tadikan to mauma kanya ka. Di naktupanawan. Saan to apulos, Andi? Ngamin, libre ti pag naadak dito'y balay mo. Saan ako nga agabang iti pagyanak? Oo na. Isungag trabaho ka lang tayo, Jack Labon. Di ka pumampanaw ijay. Tani, awan pang gadak. Wen, di ka madanagan. Ta iti din nam ti pagbaketak, Andi. Agkadwa ta agingkat ingana. Kumusta ti trabaho manakaw? Nasaya at matatang, nagsweldo akon. Iso agimata nga kiti kasapulan nyo iti anak ko. Anusan nyo ti apo ko yung atan eh. Jakmat mabalin nga ikuyog iti ayan ti trabaho. Ay na, awan problema ti dayta. Nasingpit sa bukop. Iso na lakabantayan. Aywan, kumusta nga tamutan yan de? Ay, jak amo tatang. Awanan damag ko kadakwada iti babae na. Ay, si Kangay, ang mga nuwada mo tinubyo manakaw. Awan tatang. Jak mabalin ti makinobyo wano makiasawa manan. Ngamin, nagkalay sa kami ka ni Andy. Ha? Tukasta, ang tapay laka dinamnaman ande. No bilang agsubli maningking ka, anak ko? Kwarta man, Grace. Anyamatan, si kalaakan na yun ti dumawdawal iti kwarta kanya.
Imbis asya kumati ikam iti kwarta. Saan? Tabaliktad mo. Kit si kang harot da trabaho na. Hay, makauma mat ti kastoy. Maturog mangan laang ti among nga aramidan. Dumanawat ka pa iti kwarta. Si kamat ti agtrabaho anday. Ay, masadutak. Di naktupay pagtrabaho na di mama. Si kang tulaki di mo ten. Makaamu ka iti biyag mo. Manang, saan ka di ngayon imay ni Gris dito balayo? Ay na, di mo sa pulin dahi a babae. Ta nakasarakan iti lalaki amang ikasarkan ko na. Ha? Apay, di mo pa'y nadamag aya. Kat no addan sa bali ang nobyo na. Kat damag ko atulagan dan ti kalaysada. Anya? Awanan ba inday di a babae? Manang lilaw gayam. Ay na, ading ko aya. No di ka agbalbaliw, talaga pagpapanawan da ka dagiti babae. Sika ti lalaki, iso asika kumatirumbang amang pakan iti asawam. Saan? Taisoda mat timang pakan kan ka. Asino nga iti makaano sa iti danam no kasta kalatan ading ko. Agbalbaliw ka kuman. Apengin may ka, anyat masapul mo, Andi. No ti anak ta ti gagaram, aday jayan datatang. Ije ti pang sarong karam kan kwa na. Naggapo ako ni Jemay. Imayak, ta umayak agkid daw iti pamakawan. Kitsapay ko ma, ta mapakawan lang. Ikarik, agbalbaliw akon. Sulnitak ti ado nagkurangak ka na kayo itanak ta. At namastre ka katrabaho. Agtrabaho ako ni Timabi, Jemay. Napinta sa damag dayta, Andi. Nasaya at unay. Awatin na kumangarod Taurnusin danti amin kadata. Ipagpagapumla kuman iti anak ta. Lading itak. Ngam jakon maisubli ti sigod ariknakan ka. Gapoy tinakaro apan ng paspasakit mo kanyak iti kalabas. Iso sorry. Ngam di ka madanagan. Tanawaya ka lagta amang sarungkar iti anak ta. Basta jakon kayat ti makisinubyan kan ka. Kat sapay ko ma, tamaawatam dayta. No kasta, agtrabaho kan andi. Awan mana. Awan napintas apagtong palak. No jak agtrabaho. Una, nasaya at mata na panunot mo dayta. Awanin mangbiyag kan ka. Isong agtrabaho kan. Awan mana. Kat pagtrabahwam nga rod, ading ko. May sa pabrika mana. Mangrugi ako nindun bigat. Ay kat nasaya at Ngem, mana. Pabuludan lakman ba iti kwartam. Bayadak to nagsildoak. At ang amin papanan mi kadagiti barkada. Asino abarkadam, dagiti padam nga arta. Ni manang mo't. Papanan nyo aya. Ag-outing kami manang. Ipapas kong ti ag-happy-happy. Tagtrabaho akon inton bigat. Pare, hindi mo bardasan ti agpatalaya. Nabartag ka ba eh? Pare, napasabat tayo atak. Tukutan na! Ay na, ading ko aya. Naimbag ta saan ka nairaman kadagiti natay akakaduam. Uwan nga rin, manang. Iso na lang na. Saan ako na makabag na? Tanad-der-der iti sakal. Wan nga ron. Una yun aya, ading ko. Kasano pa yan? Nagharap ko iti biyag. Manang. Diyan ako na makatrabaho. Tayo nautil akon. Ading ko. Agbabawi agitan. Ano ko ba ito nagtrabaho ako lady? Anda ko manurnong ko. No kano pa yung makatrabaho akon. Gusto ibutin. Tinagtong pala. Marang.
I love you, Mara. Jak mauma amang ibalbalik ka si Tideta. Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mat, Jude. Kat sapay la kumata di kan tumauma kanyak. Saan to, Apolos? Mara, sikat ipagtaytayikan ti lubong ko. Sikalaang ti babae anak karik na kiti kastoy. Ikarik, sikan ti mauding ayatek. Agyaman ak numatakdaram day ta akarim kanyak, June. Kat daytoy mo ti maipasigurado kan ka. Jakton agayat iti sabali. Sikan tinaglandingan ti puso kan ayat ko. Ayaten kan to'y tagnanayon. Apay, Mara. Ko, medyo maulawak. Ngam awan da ito'y. Agbinulan ak namin. Gagangay iti may sa babae iti medyo maulaw no kasting agbinulan. Sigurado ka, Mara? Honey? Wen, ala, ituloy tan timangan. Ngam si kalatan timangan da saan ako na makapangan. Buyaan kalatan, Jude. Anya? Nang restaurant kayo manen? Iha? Wen, Papa. Sorry. Ay, Mara, anak. Saan kumamit anatangkan ti ulom? Lumabalin, liklikam ti mga ni tiruar. Taado ti maiparit amakan kan, anak ko. Sana bale, Papa. Pasigmat anatang tikinan ko. Oray, bay. Di mula mo no anya dagiti mailala o kadagiti lutlutun da tiruar. Sorry, Papa. Saan mat amabalin ajak danggayan tinobyok amangan. Amangan no anya pa'y timakunana. Panagkonak. Nasaysaya at no ipudno mon kini Jude ti may papalit ti salonat mo. Mabutengak, Papa. Amang ano panawan na. Dita ti pangsubukan. No napudnukin ka. Wenno saan. Please, Papa. Agtalingad ko mapalimad ti sitwasyon ko itinobyok. Pangasyo. Imposible adi nang tumaamuan ti may papaniti sakit mo, anak ko. Please. Sana pa nakasagana, Papa. Saan ko mapay nga ita? Please. Pangsubukam ano agtaloy na adte panagayat ni Jude kanya mo no saan? Mabuti nga ka na. Sigurado nga minapanawan nak ni Jude nung mamuan na ti may papaniti sakit ko. Ora sino man siguro ti agsaan iti biyang na. Anda nga tamat mayat ang mga saway ti anda kanser na. No bilang pagtali ko dan na ka. Kaya't nga sa wundat ha. Saan nga napudno ti panagayat na kanyam. Diyan ka bala na mapukaw iti biyag ko ni Jude, friend. Iso di tayo ibagbaga ti pudno ka sa saan ko kunkwana, please. Agpagpakasiak, Ana. Anay ko. Nagsakit man ang tiulo, Papa. Sa nabali, iha. Talaka tumarka ni ti pain reliever. Yanos mo, anak ko. Ana. Sino ti mawawag iti cellphone ko, Papa? Bibs ko may tagparparang anagan, anak ko. Ni Jude dayta, Papa. Please, pakisumbat yu. Ibagayo arimarak. Anabatik ti cellphone ko. Anya, agul-ulbod ka itinubyo iti kastangar aramidem. Alan, Papa. Rumor kayong dito silid ko. Sumbatan yun ni Jude. Sige. Mapitlayan nga rod, anak ko. Kumusta nga iti kasasaad ti gayam ko, Tata? Dakkelan ti bukol iti ulo na. Masapol nga agkemo ti kayem mo. Balasan ko.
Dakil una yan ti bukol na. Kaasimat nga rod ti gayam ko atata. Uwan nga rod. Agkapsuta kiti kastoy mapaspasaran ti anak ko ita. Agkamang tayo iti Diyos, tata. Isulangan ti mabalin nga pagpatulungan tayo. Adda kasi na. Patsak nga dinabuhay-buhay ti gayam ko. Uwan balasang ko. Masapol nga isaganak ti pagik iti mabalin na mapasawak. Nasakit man. Ngamnan niya ti plano ti Diyos. Masapol nga aklode. Ana. Mapukpukawan tinamnamak. Ana. Nangruna. No kita ak tilangak iti sarming. Nagurutan dagiti buok ko. Epekto di atate kwa panagkimo mara. Hangka ko mga mapukawan itinamnama, friend. Ada kasi ni Apo Diyos, kumpat kalatakan kwa na niya. Hangka nga mapukawan itinamnama, ag-imbe kapay. Kasapulan kayo kan ni Papa. Nuawan kayo amang patpatibkar kanyak. Amang ano nataya kun. No ipudnom ka ni Jude ti sitwasyon mo. Ad-ado kami kumapay ang amang andi nga kanyam. Mabit lang ha. Ni Jude ti umawawag. Hello, Jude? Hello, babes? I miss you. I miss you too, babes. Ha? Abe, akas na ti boses mo. Ang sakit ka di manan? Kagangay lago-rigor da ito'y, babes. Makadlawa ko na. Kanayon niya gurigor ka. Umayag nita balay yung itamad lang. Saan, Jude? Awa na kiji balay. Ayan mo nga, Rod. Kwa, adaag di ti balay ti kayam ko. Ni ka di ana ti daktaramatan? Ha? Saan? Sa bali agayam ko, Jude. Kailiw kan, Mara. Kaya't ka makita. Sapay umadani man ti mansarita, Mara. Promise. Agkita tanto. Intun man sarita, Jude. Oh. Adto'y ti pinagatang mo regalom. Para kini John, anak. Pinabalkot ko matan. Agyamanak, Papa. Kat? Kabailam nga ron ti magim arumwar. Anak ko. Kuyugan ka, ama kisinarak kini John inton pigat. Diyak kaya tagpakita ka ni Jude, Papa. Diyak kaya't makita na tilangak. Anya, kasano nga rod ama itad mo to'y regalom kan kwa na iti mansariyo? Pinanunot ko na imbag ti may papani ti daytoy, Ana. Nasakit man nga aklunan. Ngam kapilitan. Kay kayat ko na si ti pagtinagan ni Jude. Ngam ti sabali ti pagtinagan na. Uy, anya ka din datangay bagbaga, Mara. Di ka nagkadkad. Sana narikat ngayatan ni Jude. Kan napintas ka. Patsa kamayat na kan tumutla ang tinobyok. Diya kaya't datangay bagbagam. Nupud-numutla na patagakan ka. Patgam ti kayat ko mapasamak, friend. Ha? Makisinarak ka kan ni Jude. Taitad mo ti regalo kan ko, Ana. Kat ala ang matirigalo na kanyak. Tunggal dumteng ti mansarimi. Ada regalo ti tunggal may sakada kami. Agpakpaka siya ka, Ana. Makisinarak ka kan ni Jude. Kat ipasig mo ti bagim kan ko, Ana. Marikrik-nak ngamin nga umadanin ti apit ko, friend. Mara,
ti kayat ko. Sakbay ngay pulang ko ti biyag ko. Saan unay ang masakitan ni Chod? Dadakan to ang mga dingay kankwana. Sa dinutayan ni Mara, Ana, apay asan mo kadwa? Ay, kwa. Awat ang paiman nga umuna di atoy. Regalo na kanyang di atoy, Jud. Ayan tinubyak ko, nak. Ay, ladingit akong Mara. Ngamdiyak ka bualan ti ipapaaramid mo kanyak. Ana, agsaw ka. Ayan ni Mara. Makaamoy tat. Ay, kuha Jud. Tinasayat, sumurot ka kanyak. Mapantay di balay da. Ijayan ti pang tidam iti regalom ijay gayam ko. Sumrek. Mara. Sorry ang kaduak ni Jud nga may. Mara. Diyos ko. Apay akas na tilang ama. Jude. Kwa. Anyat napasamakan ka. Apay nagkutong kamaten. Mara. Mara. Apay akas na tilang ama. Ay, ayatan ka unay. Ay, ayatan ka man. Jude. Pagkawananak no naginimatagkan ka. Tinasayat. Panawan kayo pa, Jude. Agsarita kayo nga na buwang. Apay ati mo mapansarong karan tinobyam ita anak ko. Ay, saan mama? Masapol asur-suruo ko na lipatan tinobyak. Tapno sa anak tuon ay masakitan. Inton ison timapukaw itibyak ko. Aniya? Iso aliklik ako ni Mara. Mama, Iho, ita akasapulan na ka genobyam. Kasapulan na ti presensya. Apay apanawam. diya kaya ti masakitan. Mama, iso asina ako ni Mara. Bagim lang ti pampanunutam iti kastagararamidam iho. Oh, Di mo ka di mapanunot. Nga abangan no at dangagkabsot tinobyam no masakitan. Gapo iti panangisinam kankwana. Mama, Ing kabantayan tinobyam. Asikaswam takasapulan na kaita agundaway. saanin mama? Diya kaya tintagpakita kan kwa na. Aniya? Kung nagtumad ka na kayo, Papa. Naupayan ni Jud kanyak. Tasaan na nagsubsubli ni Tibalay. Amangan no, makumikom lang, anak ko. Amok, Papa. Naupayan tinubyok kanyak. Di na kun kayat. Di na kun ayayatan. Dinalikodan na kun. Anak, di kag panunod iti negatibo. Makapadagas ken katikasta. Tsak malaptan ti paking nagladingit, Papa. Dahil di magmagak ka na kayo. Ano mamon ni Jud ti kasasaad ko. Sigurado ating nagtun kayat. Anya ngay kat napasama kan ti pagbutbut ngak. Di na kun kayat tinubyok, Papa. Ay, sorry, tata. Basol ko no apay nga agladlading iti gayam ko. Siyak ti makagapo no apay nga naamuan ni Jud ti puno nga kasasaad ti gayam ko. Oh,
Awan ti mapabasol iti daytoy a napasamak balasang ko. Nasayat kiti. Tanasapsapa na amuan na tiyang paiso. Kat napanagnagan tayo mat ti kinapudno. Anarukop gayam ti panagayat na itialak ko. No bilang pudno, anaupayan ni John, balasang ko. Rabin, ngamjak lat na maalat ito turoga. Manon arabiya kastuyak. Kanayon agamapuyat, jak makaturog. Nga urian yat aramidag. Nilatan mara tilinawon ti panunot ko. Uray kasano ti panangiwaksik kang kuana. Jak metlat ta maiwaksi a panunutin. Apay akastoy. Jak maawatan ti bagik. Kaslag kupit ti parugong ko. Amang pampanunot kini Mara. Makonsensyak bet anang panaw kan kuana. Masyarak bet latakan kuana. Lumalagip ko ti kinasayat na kanya kiti kan lapas. Kaya't kun alipatan tinubyak. Ngam apay asumagsiksik na tayo ti panunot ko. Apay akastoy. Kasla makasangit ang ajak maawadan. Apay agsangit ang ajak matammo ti rason ang pagsangitan. Apay pagrubuatan tamapanak iti ayan ni Mara. Naimbang nga oras yun. Tata, kumusta ni Mara? Sumre ka, John. Matmaturog latan ter aramitin ter anak ko. Malipot pimanaw ka. Awanan ka ganay-gayan na. Di pa yan mangan. Anya? Di pa yagsaon no kasaritak. Agtangtangad latan ti anak ko. Anya? Ala, mapan kay ti silid na. Iho, bareng makasaritan pa'y ti anak ko. Diyos ko, nakakaasit nila nga tinubyak ang nagaturok. Nagkutok na yan. Mara, babes, ang daag. O may kabantayan. Agring ka kuma. Kailiw ka unahin. Pagkawanan na. No ginandan ko, timang panawin ka. Sorry. Di nagpagtanahin di konsensya. Gapwede na ito ang plano. Ay din ka unay. Kadyang gayam kabailan. Timaya dayukin ka. Agring ka kumain. Pang-asim. Babes. Babes. Dag. Siya na ito eh. Tinobyo mo. I love you, babes. I love you too, babes. Agyaman na ka. Nakariing ka na. Ang yaman na. Tanagsubli ko.
sorry. No itaak lang ang pakita. Pagkawanan na kuma. Ikarig, di kan panawan. Amok akasapunan na itagod taway. Iso adi ka panawan, babes. Agyam, anak. Jud. Agpaimbag ka. Wen? Laglagi pa. Ato na kita arapap tayo tibiyag. Nakapsot ako, Jud. Iti mabiit. Ipulang kong tibiyag ko iti namarswa. Katsak kaya't nagladingit ka iti usay ko. Babes. No sumapul kanto iti kasukat ko. Ni Ana, ti kayat ko pagdatuna. Nasingpat ni Ana. Amok nga si kaswan na kanto iti husto. Di kanto agparikot. Iti kayam ko. No iso ti makatuluyam. Sika ti ayatek. Matala ko ni ti mabiit. Iso nga ibawing mon iti sabali. Iriknam kanyak. Kat ni Ana ti kayat ko apang ibawingam. Kayat ko makita na ragsak ka. Sakpay nga ipulang ko ti biyag ko. Kayat ko makita ti kinaswit yu kini Ana. Tapno na ragsak ka pumanaw. Babes. Please, di na ko nawagan iti babes. Nakasarita ko ni Ana. Kat ba't siya ka di nakpaayon day tiyan? Sige, ag-holding hands kayo. Takayat ko ang makita ti kinaragsak yu. Nang runakan ka, Jude. Ana, please. Aramidin tati kayat na. Para iti kayam mo. Sige, Jude. Dato ti imak. Amuyo. Agbagay kayo. Ana, friend. Pangasima. Di mo baybayan ni Jude. Amom, no kasano ti panagayat ko kan ko, Ana. Kasta kumamot ti ipay mo nga ayat kan ko, Ana. Ana. One friend, di ka madanagan. Aramida kami nga kay daw mo. Jude, mapatkam ka di tikid daw ko ani Ana ti ayatam. Uwan, babes. Mapat ganti kita mo. Agyam, anak. Kaya't ko ti maturog. Nabanugak. Kaya't ko ti aginana. Sige. Aginan ka. Adda kami lang dito sibay mo. Saan da ka panawan? Mara. Naiturog ko matkayam. Kapayatan ti panagdumog ko dito kama ni Mara. Ni, awan ni Ana. Nagawid nga tan. Naimas pala ti turog ni Mara. Nagunag ti matana. Kudilangan tinangpalkot iti tulang na. Babes, agreein kan. Tagtumar kay ti hagas mo. Aguray ka. Saan sabat tinigang agis ni Mara? Babes! Babes! Diyos ko!
kami istiti man. Mara, apayan inipasan nag. Ayatin ka. Palunan ti ayat ko, Mara. Jude, siya kanto tayo maisang aba inton kasarma itinobiyok. Ha? No kasta? Adan nobyom, Ana? Wan, nabayagan nga nobiyok ni Kevin. Lading itak no, Jack matong palte karyak itigayam ko. Ay, Jack ngamin kayat nga paayan tikid daw tigayam ko iso nga kampay idila ang dadya nga inaramit ko. Oras siya ka na. Agpadata. Jack mat basta may bawing iti sa balit ti panagayat ko iti daydigayam mo. Isong itapay lang. Kablawan ka ni tumadani na panagkasarayo iti nobyom. Agyamanak, Jude. Kat sapay ko mata, makailiw-liwag kan. Gapo iti napagtang tigayam ko. Kat patsak nga da napintas nga plano ni Apo Diyos para kanyam. Iso nga impalubos na nga mapasamak ti kasjay. Agpatipkar ka kuma. Agyamanak. Ana. Biyag. Titaw. Kumusta ti biyag, Manong Waldo? Italaang manan ang nagawid kayo dito'y lugar tayo. May alatamag, ading ko. Nagaburmagayam ni Kiara nga anak mo. Uwan, Manong. 2 taon na ni abroad. Diyak kumapalubusan. Nga mawanan ti maaramidak. Takurang ngamin ti masusweldo na kas katulong dito'y lugar tayo. Nang runa kat agad-adal ti 2 akabsat na. Saan da kayo kumapinanawan ti amada? Adda kuma ti katulungam ita. Ay, diakon namnamaan nga agsublipay ti asawak, Manong. Nabayagan apan awan, sipod pinanawan na kami kadagiti umping. Bareng ni Kiara ti mangyaon kada kayo itirigan. Maasyanak nga rod kan kwa na, Manong. Isupayon ti agkastos para iti panagadal dagiti kakabsat na. Uray saan namat nga obligasyon. May salaang ti kayat asawon da ita, ading ko. Napatag kayo a pamilya na kingkwana. Adda ka din pawit ni Manang Kiarang allowance mi, Nanang? Uri siyak nanang, kasapulak mo ti kwarta. Kaanoin nalayo mo ti si bubukal nga alawan siyo itinaudi a panagpawit na anak ko. Anyangay ka nagadumot a paggastusan mi. Iteksyo nga minan, Nanang. Ibagayo tagpawit adagos. Saan mo't akas ka rin nga agpawit ni Manang yo? No awan pa'y ti sweldo na. Dakkel ti sweldo na iti abroad, saan ka di nanang? No adaman mabati. Para mo't tan itibaki na Sursurwan nyo nga minti agtipid. Tapno saan tayo nga agkaratawat kini Manang yo? Narigat ti trabaho na iti abroad, anak ko. No kaya't siya makaadal kami, Nanang. Itidyo ti kwarta kasapulan, May. Sa nakastaan agadot ibag pagayo tunggal agdawat kami. Ala, to'y tangdan ko laangan anaglaba ti gastusan nyo. Ni, agdamot kayam kwarta yung kat. Ala, ito diyo adagos na nanang. Adda nakakita kan Maylin nga anak mo, Marisyuneng. Adda ka no kahulhulding hands na. Anya, Kasta matinanggag ko pagsasaritaan dagiti ka aruba mi. awan mo't nadakdakamat na kanya kanobyo na mare. Kat amang ano inlimod na kan ka Amumatan dagiti ubing ita. Tidamag ko pa'y kat mapan iti boarding house jay lalaki. Anya, ay nas ka na makasaritak ni Maylin nga anak ko. Alamaray, sayang mati kwarta nga ipaw-paw it ni Manang da. No di da iga dagadal. Day tangarod kat mare.
Ay pasensya ka na ano na idanon ko kan kaday ta. Kaya't ko lang amin ama amuamot Awan intensyon ko amang padaka si ti anak mo. Panangisakit araramidag. Okay lang, Mari Lilia. Dakkel at tulong day ka para kanya. Diyak ida mabantayan na kanayon. Taamumot mare. Makumikumak ang makipurpurdiya. Asino ti lalaki akaholding hands mo? Nobyom ka de. Ni, pasino mo tinakadamagan nyo iti day tananang? Saan ka di atibilin mi kan manang yo? Katliklikan nyo pa iti kakastabanag. Saan adakas ti makirelasyon? Ngamlepasan nyo kumapay at ipanagadal yo, anak ko. Aday takay manan. Ikanyo mo't iti importansya ti rigat ti kapsat yo, ijebalasiw tao. Tapnawanan ti ado asao, agikata kun agiskwela nanang. Anya, Masikuga kun, isung agikata kun. anya, ay dinak man rabakan iti kasta anak ko. Pudno matipagpagak, agikata kun, tagdan na kami ni tinubyo. Agpanunot ka man anaimbag anak ko. Saan analaka ti kasta pampanunutam? Nakapagdesisyon na kun, isabaybay andak kuman nanang. Nakapagsarita kayo ka din itanak mo, Maray. Juan Mare, Kat, anya nga iti kunana. masikukan ni Maylin Mare. Agikatan iti panagadal na. Tagdan na kanun iti nobyo na. Aniya, Basol ko, Mare. Saan ko nabantayan ti anak ko? may namare. Di mo pa basulan ti bagim. Amok no kasano ti panang bagbagam ija anak mo. Talaga la siguro asaan tayo ang makontrol amin nagaraw dagiti anak tayo, Mare. Tsaka muna niya ti rumbang aramidag, Mare. Ang sakit pa yan ti ulok ngagpampanuno. Basol ko, Mare. Ay na, Mare, pangaasim. Patib kerem ti pakinakon mo. Di mo pa basulan ti bagim. Saan mo ba nagayatan ti kasta na pasamak? Anya nga'y ka nagilimad-mat nga rugkan ka. Rumwar kami itinobyok nanang. Imay milangin nala ti gamit ko. Sigurado ka kaditi da ita desisyon mo, anak ko. Nanang. Da kayon ti makaamamang ipalawag ka ni Manang Kiara. Malading itan lakit ni Daychay numaamuan na ti kastang inaramid mo, anak ko. Amumuat at ikayat na, kat makagradwar kayo. Tapno saan kay nga agpapada nga awan tinalpas na. Saan siguro akas tatigasat ko, ha? Sige, mapanakon. Itay pa nga gururay tinobyo ki Jerwar. Maylin, anak ko. Tulungan na ko, Manong Waldo. Andat napasama kaya. Pimanaon ni Maylin Manong. Diya ka muna niya tirumbang nga aramid. Anya, apay mo ta pinalubusan mapumana. Ipilit na ti kayat na Manong. Diya ko nalapdaan. Ang mumbat ti ugali ti anak ko. Noan niya ti kayat na iso ti matungpal. 22 na pay lang yung kastanti naramig na. Sayang, Manong. Manuatawan laang kat makalpasan iti kolehiyo. Pag nadanda ka nung nga itinubyo na, Agabang dakano. anyan ti kasta mapaspasamak. Marigirigat tayo lang aruday, kasta pa tinapasama. Diya ka mono kasano nga ibag kinikiara ti amin, Manong. Sigurado amadismaya da ichay. Takas la nabali wala dagiti sakripisyo na. Ibagamlatan ti pudno ken kuana ading kaw. Rumbang amaamuan na ti kasta na pasama. Di ka gilimag ken kuana. Anyat orasan, Peter. Awan ka diti planong asumra kaya pagadalan nyo ita. Magikataon nanang. Anya, taapay mo't. Pagsaka kiti 5 subject. Masaduta ko nga gatal. Diyak mo't lang makapasa. Ay unay mo't
Apay ngamin adi mo tinarimaan tinagadal. Yalang-alang mun sama ngamin tag-eskwela. Di kan sama ngamin agri-ripaso anak ko. Masadot at hindi nga agripripaso. Nasakit ti ulo. Amo yumot anang ato ti arapaap ni manang yu kiara para kada kayo. Iso ang nagdesisyon ang nag-abroad. Tapno matulungan na kamang paadal kada kayo. Nagrigat nga rod nanang. Kankas jay lang arudan ti inaramid ni manang umaylin. Agikat ka ba't? Di kay masayangan iti sakripisyo ni manang yu para kada kayo. Saan mo't nga kurkurang? Tunggal agsweldo kat pauitan na kayo iti alawansyo. Iso may tagdisnudo amang mang taditi kwarta. Gaputa ay ayaten da kayo ni manang yu. Ti kayat nakat makaadal kayo. Tapno saan kay amarigatan nga agsapol iti natalged at trabaho yun to. Basta gikatakon, nanang. Hello, Kiara anak ko. Kumusta kan dita abroad? Nasaya at mat, nanang. Ipawid kon ti kwarta apang matrikula dagiti kakabsat ko, nanang. Ay, kuha anak ko. Ay na, una yun, aya. Apay, nanang, adda ka di parikot. Saan nga agad-adal dagiti kakabsat mo anak ko? Anya? Apay ka no, nanang. Kurang ka di ti maipawpawid ko a kwarta kadakwada. Saan anak ko? Saan aday ta ti parikot? Anya ngay nga rod, nanang. Apay ngay, kat manula atawanan ti urayan, makalpasdan iti kolehiyo. Di ako nagilimod kan ka anak ko. Masikoog ni Maylin. Nakilive-in itinubyo na. Nimot Peter. Nagikat iti panagadal na. Taado ti bagsak na. Nagikat dan ngagpadpada. Anya? Pasensya ka na anak ko. Diyak kaya't ngagparikot ka. Iso nga inuray ko ti awag mo. Mabalin ka di ang makasaritak ida, nanang. Di da kaya't anak ko. Siya kan o ti makaamong agpalawagkan ka. Nalabit. Mabuteng kan mabainta. Una yan. Kunak lang no mapaglipas ko dagiti kakabsat ko. Ngam saan ba't gayam? Sayang dagiti arapaap ko para kadakwada, nanang. Wan nga rodan ako. Sinayang dati napintas nga oportunidad da nga agiskwela. Dakkel mo gayam ti patpatakder ni Kiara abalay na ading ka. Danda ni malpasan. Wan manong. Dua tawon mo't tinapalabas sipod nagikat dagiti kakapsat na. Iso at ilangan balay na ngay patpatakder na ti papapanan ti kwartana. Wang gayam. Kumusta ba't ang Maylin kan Peter? Dak ba't ang ida makikita? Imawag ni Maylin idi na minsan, manong. Masakit ka no ti anak na. Iso anak kintaw iti kwarta. At nakanumot ti sadsadot ti nakiasawaan na. Anya? Ni Peter, at damutan ijay sentro. Ijay ang makipurpur diya. Ay, kaasida mo nga rod ah. Di danto mga min tinarimaan tinagiskwela. Wan nga rod manong. Alam mo sa bagay, uray saan daan nakalpas. Nulakit dita na diskarte kan nagagandang agtrabaho. At ang tulat ta siguro ma, ti swerte adumtang katakwada, kabagas. Hello, manang? Nabasak ti chat mo kanya. An-anom ti kwarta, Maylin. Hawanan pagbayad mi iti habang mi, manang. Nilakay mo ngay. Wow, pa-extra-extra lang iti trabaho na. Awan pa yung panggatas kan pangdaya por ti anak mi. Dayta ngamin, tainon unam tinagpasikom. Manang, alan kimutungak pa yan. Kurang ti may papaong nagmingagi na. Ala, urayam ti ipawid ko. Ay, agyaman ak manang. Pasensya kan si katiin message ko. Awan nga may nanamok nga asit kan.
Si Kalaang. Oh, Peter. Aping ay may kaditi boarding house mi. Ang mga no, da kwartam amabalin amabulod manang. Ay pasensya ka nga magpada tala ang awan kwartana. Di mawatak tupay kini Manang Kiara. No kasta? Nang tid ni manang Kiara king ka? Wen, nawadwad mo't basit at insent na kanyak. Idawatan nak mga ro. Si kana, mamin anumot lati mga message kan kuha na ngay. Sige nga ro. Ay, naungot ngamin ni boss may. Jak maanusan. Iso nagikatak iti trabaho ko na. Mala, rumor kan diti boarding house mi. Amangan no makita na kati asawak. Amangan no atapon na nga inikan ka iti kwarta. Ungtan nak tumanon. Pasensya ka no saan ko ang na-replyan adagos ti message mo, Peter ading ko. Madama nga ti trabaho kitay. Okay lang, manang. Kumusta ka matan? Manang, kasapulak ti kwarta. An-anuam ti kwarta? Di mo kunaan ang mga sawa ka matan. Saan manang? Nagikatak namin iti trabaho. Kit kasapulak ti kwarta. Tapno maka-applyak iti sa balay. Mano, ti ka sa pulam? No mano ti kabalam nga ipawit. Isulatan manang. Sige. I-text ko to no kaano nga ipawit ko. Ano sam ti aguray, taawan pa'y sweldok, ading ko. Dandanin malpas ti balay ni Kiara nga anak mo, Maris yun ay. Wan, mare. Numalpas dayjay, di ijay kan nga agnaad. Depende mare. Saan anapudot ijay, mare? At dapay balkoni na. Noan niya ti ibagan ni Kiara, iso ti matungpal, mare. Ngamin, nagregrigatan na mutpiman na di apalay. Bunga ti bambanog na ijay abroad. Naimbagkan ka, mare. Nadiskarte ti anak mo. Saan mat nga amin, mare? Tadasad-sadot jay tuwa nga anak ko. Aywan, kumusta mo ngay damaylin kan Peter? Di dan sa mo nagawawi din. Di da kaya ti agawid, mare. Ag-message na lang kanyak no kasapulan dati kwarta. Ngam limlim itarak ititad ko tapno saan da nga agruam. Ay, sinayang dati gundaway da idean niya. Nagasat da kumakit di tada ni Manang da amang paadal kadakwada. Ngam sa bali matinong unada. Pudno tay bagbagada. Ada tayo malaan ti mga aramid itigas at tayo mare. Wan, mare. Pudno launay dayta. Kasla si Mardang magdag iti trabaho daw. Amang ipatpatak diri iti balay ni Kiara. Wan, manong, takurang ti kwarta. Awan pa'y matpawit ni Kiara. Jay pang allowance ko laang pa iti ipawpawit na. Ha? Apay nga? Di namat ibaga no apay, manong. Apay nga ta? Unyaw, ang mga nordamutin sa bali apaw-pawitan na. Ha? Ay, day tatidyak amo. Kasaritak to no umawag. Saan na pa'y ngamin ana-replyan ti message ko kankwana? Basit sa amin lati ilipas da. Dandanin malpas ti balay na. Wan nga rod, manong, numalpas kat agawid mo't kuman. Nabayagan nga agpay siya broda. Wan, manong, kailiw ko una yun ti anak ko. Apay awang pa'y nobyo na. Awan mo ti bagbaga na, manong. Ha? Sapay kumaat na makasapul mo tin iti pakiasawaan na. Tapos saan nga agbakbakat abalasam. No kasta, nangipawit ka iti kwarta kadag iti kakabsat mo, anak ko. Wala nang. Saan lang ang anam na minsan? Kasapulan da ka nung amin. Mawag damot la kanyak. Nagdawat da iti kwarta. Anya, pinangulitak lang arot idan nanang. Di mo itad amin adawatan da. Tapno saan da nga agruam, anak ko. Amok apanagayat mo da ita kadag iti kakabsat mo. Ngam amangan no mairwam da. Saan damot ngamin at inungpal ti karidaken ka. Nga agturpos da iti panagadal da. Nanang, Saan dan nga uping. Kabailan dan tagtrabaho.
Saan mo nga obligasyon timang biag kadakwada? Saan ko idadadadaulan kan ka? Ngam kayat ko la masursuro damat iti tumakder iti bukod da asaka. Kentap no maamiris da dagiti biddot a desisyon da anak ko. Imayak tada na patag nga ibagak kada kayo, nanang. Anya day tanak ko. Anya timpul-pulong yung kanimanang kiara aya. Apay akas dyan mo tanti pagbaga na kanyak. Di nakpayad ikan iti kwarta. Ala, Jack Elibak. Siya tinangibagakan manang yo. Alimitaran nati ititid na kwarta kada kayo kan Peter. Ngamin, dadakkel kayon. At dapayan asawam. Narigat mo't no ipanamnamayo amin kinimanang yo ti kasapulan yo. Kat kasano nga ruditan ngay. Awanan may bayad may ti abang kan may gatang iti makan. Laglagi po nyo asaan a responsibilidad ti kabsat yo. Timang palamot kada kayo. Di kay laagbain apadagsan kan kuana. Kitain nyo ti balay na. Saanan amalmalpas gapo iti kadadawat yo kan kuana. Ti kayat yo. Da kayo lang tagnumar iti pagrigrigatan ni manang. Ay na anak ko, saan ko apaginteresan ti kwarta ti kapsat yo? Uray piso, sa anak adimawat kan kuana. Amuyo da ita. Ikarkarigatak ti makipurdiya para iti bagik. Tapno makaurnong met ni manang yo para iti bagina. Tapno saan tayo nga agpapada iti kasasaan. Iso apang nga asim. Tadi nakpagpanunutan iti dakas, anak ko. Suruan nyo kumatag sa lukag para iti masakbayan nyo. Di kay mang namnama iti kapsat yo. Maasi kayo kumakankwana, anak ko. Nakitam ka de, tiinsen ko a picture ti balay mo, anak ko. Nanang, ayaman nak ititulong yo kanya. Nalpas maglaan ti balay ko. Kanong arod nga agawid ka, anak ko. Inton umay abulan, nanang. O sige, rugyak nga rod ti agdalos iti balay mo. Tapno na dalos no agawid ka, anak ko. Da kayo ti makaamu, nanang. Nung kitain nyo, tadi kay unay agban, no? Ta saan mat aras dayta. Wan, anak ko. Anya tararamidan nyo dito, mana? Nagsina kami iti nobyo kading ko. Anya? Mabalin ka di aditi boarding house mo pay lang ti pagnagdan mi iti anak ko. Saan mabalin Sa anak ba't lang nakabayad iti abang ko? Urayak lang ang papanawon dak tilandlidi may. Sa dino nga rudan ti papanan tayo, Peter. Magawid ka nun ni manang Kiara inton Sabado. Adda ni nanang ijay. Sigurado asugsugan naman ni manang nukwa. Ni manang Kiara mo't ti masurok. Kasarita tanto ti kapsatta. No makaungat ngay ni nanang. Anya ko matipagungtan na ngay. Manulaang matigastos na kadata iti. Awan rumbang nga pagdanaga manang. Ayan ka din ni manang Kiara, nanang. Sa lunsudot kumakankwana no mabaling agnad kami iti balay na. Ha? Tinobyong ngay. Nagsina kami. Uray ni Peter, agsublin dito lugar tayo. Kasarita mi ni manang Kiara. Ha? Pangahasiyo di yung manan sugsugan ti kabsat mi nanang. Maasi kayo kada kami. Saan ko matkat asug-sugsugan ni manang yo, anak ko? Kan may sa, basol yun no apay akas to tinagbanagan ti biyag mi ka ni Peter. Jack magustuhan ti kasta pa nagsasaom kinina ng Maylin. Ha? Manang. Nagalasmat ti kasta pa nagsasaomon iti inatayo. Awan respetong Maylin. Nasaya at tadakan, Peter. Agsasarita tayo man, anaimbag. Pasensya ka ni tikas di pa nagsasaok kitay manang. Kasanumat ngamin. Sugsugsugan na ka ni nanang. Anya timpulong ni nanang kan kamanang. Ang mga no ninay-nayunan naman ang tistoryana. Da kayo adwa ti ayan ti parikot. Apay nga ipasayo ka nanang. At daw gali ni nanang adimo ammo, idi nagabrod ka manang. Pangaasiyo tadiyo padaksan ni nanang. Ay niya aklase ti panagpampanunot ti adda kada kayo. Tapno ibagak kada kayo.
Uray 5 aduling, saan adimaw dawat ni nanang kanya. Kat no anyaman ti kasasaad yu ita, saan nyo nga ipabason iti sabali. Sakbay ang nagabrudak, nagtutulagan tayo nga agturpos kayo iti kolehiyo. Ngam anya tinaramit yu, ita ta kinuntra ni nanang ti panagdawat yu iti kwarta kanya. Gurain yun, managing bubukod kayo. Mismo nga inatayo, ng pagpanunutan nyo iti saan anasayaan. Manang, Among kadino kasano ti panagsangit ni nanang tunggal umawag kanya. Idi nagpasikog ka, ha, Mayling? Ti kayak ni nanang, kat suruan nyo ti tumakder iti bukod yo asaka. Saan nyo anamnamaan ti mait-itad akwarta kada kayo? Ita, saan ko nga obligasyon ti mang sustento kada kayo? No aramida kita, kasano ang makasuro kayo? Ken kasano mat ti masakbayat? Awanan na. Agpapada tayon amarigatan no kasta ti mindset yo. Iso nga agnakam kayo kuman. Saan la ati bagbagiyo ti pampanunutan nyo? Agnaed kayo dito'y daan abalay. Tada kami king ninanang ti agnaed iti balay ko. Manang, di mi ka di mabaling ti makipagnaid ka na kayo? Saan? Tapno makasuro kayo at tumakder iti bukod yo asaka. Basta ni nanang laang ti kadwak di tabalay ko. Jakon ka ba lang ti kastoy, Peter? Nadagsan unay ti trabaho dito'y garden. Kung saan nakatulungan, awanti ka nun tayo iti anak mo, Manang. Isong agahanos ta, ha? Ay, no tinungpal ta siguro ti karita kani Manang asay sayaatan ta ti panagadal ta. No saan ta kumasinayang ti sakripisyo ta ken nanang. Mayat siguro matibiyag ta ita. Adda kumamatdak kalabalay ta akas kani Manang. Nanyangay nga rod. Kit kastoy mo tabiyag ti pinili ta, Manang. Takderan ta, tapno awan ti makuna ti tattao kadata. Nang runa dananang ken Manang Kiara. Ay, ala. Ituloy ta nga rin tararamidan ta ading. Biyag ti tao. Lakay, bumangon ka ditan. Aldawan, nakaluto akon iti pagarmusanan. Nasakit ka bagak, baka na. Marigatan na ka bumangon. Anya? Ni, apa yan nga? Ay, tsaka mo. Nangrugya si makit iti parbangon. Pati sikit ko kung nagsakit. Anya? Banog ko lang siguro dahito eh. Nagtanga na nagtrabaho. Ala, umay katatulungan ka, bumangon. Day, Papa na, Alma. Inak ijay talon nanang. Ay, di asawang ngay. At da ijay balay nasakit ti sikat na. Anya, karkalpas na laan naggurigaw. Nasakit matisikat nan. Huwag nga, makapasuron, makauma. Ay, di ka agsaw iti kasta, anak ko. Kasano ajak masuron, ket tunggal ag sakit, siyak ti mapasubo ang mga ramid kadagiti trabaho na ijay talon. Makauma mati kastoy. Ay, aganos ka, anak ko. Anusam, tasawam ka nga rod. Ay, makauman, managsakit mat dayjay nga asawa. Awan labasit ag sakit, sa inton kwan, saanen ang makatrabaho, ket siyak matten ti mapasubo ag trabaho. Ay, talaga kasta, anusam, tanay, managsakit mo't nga ron di asawam. Ay, nagkutong mo nga men. Agbabawi ak anak ki asawa iti managsakit nga asawa. No amok lakas jay, jak ko manak ki asawa kan kwanay di. Anya? Naglakakaptan ti sakit da at tao. Ay, ala, anusam mo tagimbag kumot la siguro. Para makita no pagpatinggaan ti anos ko. O sige, mapana kon ijay talon, tani aldawon, agluto ak tumanen no madamdama. Ay, siyak aminen, trabaho aminen, ha, suron kon. Di kan mapan na gitalon bakit? Siyak ti mapan.
Agbati kan dito'y balay. Apay, naimbag kan aya. Saanin ang nasakit ti abaga kan sikat mo? Saanin? Iso ang makatrabaho ak manan. Alang nga rod taglabaak. Naurnong manin ti malabaan. Apay ngay, aguyot ka magtanlino. Uwan nga rod. Narbisa lang idikal man. Si talon ko. Aguya kang matan. Sigurado, aggurigur kan tumanan. Basta naguyot kan, gurigur ti sumaruno dita. Aging bagat mo't lang. Naglaka ka makapkaptan iti panatang. Sapay no sumro ti angkit mo. Di ka manan makatrabaho. Pasensya ka na. Ngam aging bagat mo't lang. Mukhang agbabawi ka na kaya asawa kanyak bakit. Ngamin managsakitak. Awan imbag baga kakasta. Ngam marikrik na. Ha? Di mo la kaya't nga ipadlaw kanya. Ngam amok bumakan kanyak nga asawa. Ulit at kita iti pasensya. Diyak mo't pagayatan ti kastoy kasasaad ko. Malala, maturog ka nga rodan, tapos makainanakan. Sika nga'y. Abay, di ka pa'y maturog. Diyak pa'y makaturog. Ag cellphone pa'y. Pangalaak ititurog ko. Sige nga Rod, umuna ako na maturog bakit. Good night bakit. Sige, tainak pa'y agpariir ijerwan. Maturog kan. Hello? Hello, Alma. Panyangay. Kumusta? Di daw namagakan ka. Ada ka di matlanam na makuwan no awan. Kwa? Amumat nga ada asawa, Leonardo. Agpadatang ada asawa na. Ada mo't asawa. Isunalag na nagsina kami. Saan kami pa nagsina iti asawa? Sinangan mo na. Kanya pala karamitan. Tas sumurot kan kanya. Awan mo't anak yo. Apay nga ipantay mo ti bagi, iti inutil nga asawa. Panunutom ti masakbayam, Alma. Siya ti makaipaay, tinapinta sa masakbayan. Ano ti managsakit nga asawang tinamnamahan? Awan lat amukon. Leonardo. Tapos siya, uray lakaya kon, nasarantak lata, nabigsaak, awan sakit ko. Kasi ka lang ititir na ti managsakit nga asawang. Iswa, please. Umanugod lang iti bagbaga. Panawamon, tadatang tiyatin na. Ay, panunutag pa'y anaimbag dayta, Leonardo. Apay panawam ti asawam. Amom lang aruda na managsaksakit. Panawam ki idain. Nauma ako nanang. Hakay, papanam nga rudan. Kwan, basta umadayo Inak sumapol iti pagtrabahwak iti sabali a lugar, nanang. Anya, Sana bali tawan mo't anak mi ije manukang nyo. ay uray pay. Nagkasar kayaw. Pagrebengam ti mga sikasuken kwa na. Tasawam ket nga raod. Ay, nauma ako nanang. No kanayon nga agsakit, anya nga itagbalin a masakbayan mi. Siyak tagbalin a kaasi, ta siyak ti mapasubong agtrabaho ije tanon. Iso nga umadayo aklangan, tagsapulak iti trabaho. Diyak kabailan tagtalon. Ay saan ka apumanaw? Basta pumanawak nuko na, pumanawak. Da kayon ti makamu iti asawa. Sina akong dadya a tao. Kanda kayon ton ti mangibagakan kwa na iti ipapanaw ko. Tadyak kaya ti agpakadakan kwa na. Agyapan na ka, tapinat kang tigid daw ko, Alma. Gaputay ayatan ka, Leonardo. Aklo na kuhan ti ayat ni idat-daton mo. Ay, agyaman na ka, Alma. Ay, no, pinaragsak na kitigas na ngayon pagam. Akin balay iti dayto eh. Balay mo? Saan? Ababangak na ito yung apartment. Kasta ka di. Nangina siguro ti abang dito eh, tanalawa. Wala. Naging na talaga. Ang mukha pala kagastusan ti abang ko dito eh. Anya gayam ti panggadam, Leonardo? Ada negosyo. Ada. Agtutuma ang negosyo. Kasta ka di.
Kahit kasitin karikan ka. Agbalin ka prinsesa iti sinong ko. Saan kantong agrigat iti denak. Nasa isaya at mutlaang no ibagak da ito'y kan ka. Tapno saan ka namang damnama ija anak ko, Barok. Awan mabalin ko no talaga di na kon kayat kasawak na nang. Jak mabalin nga ipilit ibagi. Nga oray na sakit tinaramid na. Apaya di man lang nagpakada kanya. Ay, pasensyakan, Barok. Siya kundi akid daw iti dispensa. Gapo iti aramid ti anak ko. Nana, Manong, agrobot kan. Tay pa-check up ka. Day, adamot gayam to'y kapsat mo, Barok. When, tanadamag ko tinaramid ti anak yo, Nana. Awanan ba yung dayjay nga anak yo? ading, hindi mo iraman ni nanang itiguram iti asawa. Di na nagayatan tinaramid ka anak na. Pasensya kayo, Nana. Nga maditinakam ko. Gapo iti inaramid ti anak yo. Amo na masakit ti kabsat ko. Nga pinanawan nan. Ay, huwag nga rod. Binagbaga akpay. Hanggang talaga nga awan denggan na apang magbaga. Alamanong, intag pa check up. Tani, nakakaasikan iti kasta alangam. Ala, ano sam nga ron ako yugan ti kabsat mo, balasang ko. Kapilitan Nana. Tawan ba inmat ngamin di anak yo? Anawan ka pa dito'y dagusta, sweetheart. Tenak man na nagtrabaho. Okay, sweetheart. Agan-anad ka. Wen, agyaman na ka. Sige. Mainak nga rudan. Ay na. Nakasingsingpat ni Leonardo kanya. Nagkanas gayam ti kastoyam yan. Nanam ay tibiyag ko iti sidong ni Leonardo. Awan na pulos ti problema dito eh. Tabas tante iti taraon. Ken kumpleto ti kagawaan dito eh. Agluto lang ti aramidak dito eh. Taday ayaban ni Leonardo nga aglabakan agdalas dito dagusmi. Ay no? Nagmayat gayam ti agbalin nga asawa ti bakna. Ha? Ni, adda ko siya nagsardang iti batong. Asino nga tarita? Sika ti kadendan na ni Leonardo. Ha? Wen, madam? Awanan ka iti bain! Ni, aping ang tumpa ka. Anyat basol ko kan ka. Aga-agaw kay ti asawa. Ha? Ayan ti asawak. Kaya't ko ang makasarita. Kapampanaw na laang. Nukas tangaron. Pastra kanak, taurayak asumangpat ti asawak. Akasam, nagado ti abastoyo dito'y ref ti asawak. Idinto ta ijay balay. Itlog laang kan basit a frozen ti karga ti ref mi. Hoy, babae, balaagan ka, ha? Panawa mon ti asawak. Sakbay nga dadakas ang mapasabakan ka. Ma'am. Tapno ibagakan ka. Babaero ti asawa. Agsusukat ti babae nga isang sangpet na dito'y apartment na. Nga mawan pimawat ka na kwada. Tapinaksyak ko'y damin. Isuasi ka, rogyamon tiya kimpake. Ikad kay ti gondaway mo apumanaw dito'y apartment ti asawak. Rabiin, sweetheart. Maturog kan. Kunam anagsina kayon iti asawang. Ngam saan matgayam. Idel-del-del na nga ro ti paginakat yan. Agam sika ti love ko. Isumagla ka na yun kangawan dito'y apartment. Tagaw-awid ka iti ayan ti asawang. Sika ti ayayat eh. Kasanon no idarom na ta. Di naramidin da ita.
Awan ti maala na sustento kanyak may pabalod na. Leonardo, sa anak ang makaturog amang pampanunot iti sitwasyon ta. Mabutbuta nga kiti asawang. Kanayo na pangtaan na. Di mo ikaskaso na dyan babae. Basta na ito ititandaan nam. Sigati ayayat. Period. Hello? Asino da ito'y? Siyak na ito'y. Tinagawang ita asawa. Ha? Kasanoan na alam ti cellphone number ko? Ha! Sana narumbang na ibagakan ka. Aga-agaw. Ha? Ha! Di mo pa ilagay ang pinanawan ti asawa. Di ka sardangan. Riribukak tibiyag mo. No di mo sinaan ni Leonardo. Sardangan dak kumamutan. Sa anak ang makaturturog kapoy iti aramidan nyo. Kapumat na itaramid mo. No apay adi ka makaturturog karang gandang. Kanawan karbangam amang ati pakanya. Iti kaya ko nga aramidan. Ha? Aga-agaw ka itasawa. Di na kan kayat ni Leonardo, ma'am. Kan adan sarita Agulimak ka! Awan bigang mo no anyaman kinagsaritaan mi. Basta ti kayak ko. Panawa mo ni Leonardo. Tapno maurnusan ti amin ka na kami. Ha? Saan nga gulimak ti biyag mo no di mo sinaan ti asawa? Riripukan ka aging ga-ingana. Ha? awanan. Inadapnan. Nagpuskol mati pa nagrup-rupa day chay ababain. Saan lang arutin akayat ni Leonardo? Ngam ipilit nakit din ti bagina. Mga lakapaitin na po mo, sweetheart. Manja kon Leonardo. Napsuga kon. Nagbasit tikinan mo. Kita talangam. Nagkutungkan. Awan ganas ko amangan. Sa anak ang makaturturog. Iso siguro aking mutong. Apa yaya? Jackson makaanos, Leonardo. Nasaysaya at siguro nagsinatan. Aniya? Mariribo ka na. Sa anak ka naragsak. Taad dati asawam amang ririribo ka data. Iso nagsinatalaan. Saan na mabalin? Kastalaka-laka nakon ka ti panangisinamon kanya. Anay ko. Masaksakit anak, Leonardo. Di mo mas masinti takyag ko. Amom no pasan ti panagayat ko kan ka. Pinayat ka iti gusto. Sinardengak ti nagbabae. Gapokan ka. Kalpasan na. Sinaanak latan nakaslawan anyaman na. Sana mabalin niya. Leonardo. No sinaanak. At dadakas sama pasama. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Ay, kumusta ka? Kastoy. Aglalad utak, Nanang. Ha? Apay? Aginaw kan? Saan mga? Diyak amo no apay ang kastoy tirik na. Manon abula na kastoya. Diyak makapangpangan. Kandiyak makaturturo. Ay, agpa-check up ka, anak ko. Mabutangak, Nanang. Ang mga nada maduktala kasakit ko. Ha? Adda ngamin naarikap ko abukol iti barukong ko, Nanang. Anya? Ay, sa dino ti ayan mo, taumayak. Kuyugan ka amapan agpa-doktor. Ibagam, no sa dino ti pangsukunak ka, anak ko. Apay nagkuyog kayo kaninanang mo. Napanan niyo. Napan kami nagpa-doktor, Leonardo. Kanya. Apay, kanya timpa doktor mo. Leonardo, adda sakit ko. Ha? Anya sakit. Talo a doktor kinangtaming kanya. Kat may sa timbagada sakit ko. Adda breast cancer ko. Anya. Kaya tanya ka nung remedyo na data. Agpakimo ang Anya. Nagastos data. Kaya anya tayo ko na ni nanang mo. agpaaga sa kano. Sige.
Gawit ka pala di balayo. Tapno masikaso na ka na yung bagay inam. Bisya. Irubot mo to, nagiti kagawa. Tayo tulod ka di balayo. Ala, anak ko. No dito'y balay ti kayat mo apag naedan. Ag naed ka laang dito'y. Pasensya kayo, nanang. Pinagawid nakmat ngaminan ni Leonardo. Makumikom ngamin iti trabaho na. Ala, nasaya at kitdi ata nag-awid kan. Saan ang maiparbag dar aramiden yaw? Agpada kayo asi aasawa. Ang kasta ti aramiden yaw. Nanang, Sinaam kit din dayja a tao. Ay, imawag ka din ni Leonardo. saan, nanang? Manipod intulod nak dito lugar tayo. Jakon makontak Apolos. Nasaya at mait. Ha? Awan ka dit planong nga agawid ija balayo. Di mo kaya't agpakita ka ni Lino nga asawa. Mabain ako, nanang. Ay pagbainam, kat nakasingsing patupay di asawam. Si uuray latakan ka iti panagsublim kan kuana. Mabainak, nanang. Hando kaya't mo, kuyugan ka anak ko. Di ka agbabain. Agkid daw ka iti pamakawan. Tapatsyak, amaawat na ka maninday jay, anak. Imayak. Taumayak agkid daw iti pamakawan kan kanino. Pakawanan na ko. Dakal tinagpasulakan ka. Pagpapapawiyak tinaramit ko kan ka. Lipatan tanti na palabas. Di kag danan. Siyak ti mga sikasukan ka. Paagasan ka. Sa nabali. Napigsak mo tan. Manipod impa doktor na tikabsat ko. Si Maya Derek na. Napigsa ako na ka na yun. Isungit ha. Siyak mo tan ti mga sikasukan ka. Agyaman na. Nagsayaat ka nga asawa. Nagasataktakaskan ka tinagbalin nga asawa. Ay ayatan ka, Nino. Ay ayatan kami tunay. Biyag, di tao. Naimbag nga oras yun, Auntie Marie. Uweng ka anakan. Si Kamat Gayam. Ne, adamat ka doon. Ay, wen Auntie, ni Hil, nobyo. Naimbag ang orasyo, auntie. Si ka, adagaya man nobyo. Nabayagan nga da nagkinaawatan mi, Auntie. Kastaya. Ala. Sumrag kayo, kaanakan. Agyaman kami, Auntie. No kasta, umayuyawis ti kasaryo, kaanakan. Wen Auntie. Sige, tatumulong akto para iti magastos, kaanakan. Oray saanin, auntie. Nakababayin mo. Sana bale. Tadan aramatan mi para iti dayta. Ay na, napatagtoy ka anak kakanyak, Hil. Iso ang kayat ko matitumulong. Iso ang pangaasiyo, tadiyo paayan ti jaya katulong kada kayo. Mangtedak iti cash, tainayon nyo iti gastusan nyo. Agyaman kami nga rod, Auntie. Agyaman kami, auntie. Awan anyaman na. Nataar to'y nobyo, kaanakan. Saan mo, auntie? Hambal ka matlaunay. Mabiit lang ha. Agpaluto ak iti taraon, tadito'y kayon amangan. At titinayon ti inted ko akwartayo kaanakan. Ala, timulong kayo lang arudan iti nagastos iti kalkalpa sa kasarmi. Mangtad kayo manan. Siyempre, kasta ti kinapatigyo kanya kaanakan. Imbilang kayon kaspudpud no nga anak ko. Anyat serbik nga antim no saan kayo atulungan. Nakababay na talagang kada kayo, auntie Marie.
Di kayo managbabain kanya. Basta kayat kayo at tulungan. Kat no adda ka sa pulan nyo, di kayo kumaagbabain nga umasidag kanya, ta nakasagana at tumulong kada kayo. Taman pa'y akon di tulong dayjay nga antay manakap. Kaslaan ta kayat yung asawa ni Tikasta na ibagayo, ananang. Mas daawak lang amin, anak ko. Manipod pa'y idi si bibiyag day di amam akabsat ni antim. Kasla no pansin kada kami idi. Italang nga umas asidag kada kayo. Nanang, Kat no kanayon na kami apabainan idi. No tayo umasidag kami kankwa na ngagdawat iti tulong. kat nagbalbaliw siguro na, nanang. Tabumakit-mutan. Ay, sa bagay matkit di Sapay la ko mga raw takas tangag paiso. Nabayag sa mutan abalo day jeng antim, uweng balasang kao. Ay, wen tata. Kasla, itala makitak day jeng antim, Nabayag namin ija abroad, tata. Nabayag asaan na nagawawin. Nisumulagaya ma. Agsublipay nga tayo jabrod. Saan ka nun, tata? Adon dagiti negosyo na ija sentro. Kasta aya. Apay, tata. Crush yung ka din ni auntie. Jake di ba? Kursonada ngarod ngarmen. Ay, mabainak. Nagpintas nga ben nga ore adan edad na. Bayan nyo. Tainton umay manan diti balay. Payaban kay to, tayamam mo kayo kankwana. Ay, sige man. Ay, agyaman akbalasa ka. Auntie Marie, na kayo magkayam. Sumra kayo Agyaman na, Kweng. Umay kayo idagasan iti sidaan nyo. Wano, sidaan tayo kunak manlaangan. O, atoy, agdudo mga ikan kan karne. Ha? Ala, naggastos kayo pailangan. Nakababainan na talaga. Ay na, pagbainam ko makat antinak nga rod. Kasla anak kayo matan. Agyaman nga rod, auntie. Makaamukan nga agluto, tamaki pa nga anak dito yan. Sakto agawid ka anakan. O sige, auntie. Mabitla nga rod, tagluto Ay na ipagmari. Naimbag man ta nakapasyar ka manan. Di ka nang lukat kadagiti pwestong ijay sentro. At dadagiti tauhak amang bambantay kadagiti pwestok manang. Kasta aya. Nasaya at takanayon ka makalagip nga umay sumarungkar, mare. Una, takailiw kayo mat akabanding. Nang runa dagiti agasawa aweng kanhil. Ewan, ada ka din trabaho ni Hil amanugang niyo manang. Ay, awan pa'y nga rod ipag. Ngamsapay ko maata makasapulan iti mabiit. Tapno adda pangalaan da iti kwartada. Sapay masikugan di ka anakam. Saan mi kumapay ida pagkasaran iti. Ngam masikugmat ngaminan di anak ko. Ado ti mabalin ko apangisarkan kinihil no kayat na manang. Ay kasaritam tuman nga rod ipag. Sige manang, no saan lakit di anapili iti trabaho, ado ti mabalin ko apangisarkan kan kuana. Anya ka nung nga trabaho ti pangisarkan ni Auntie Marie kan kalakay. Family driver ka, no? Anya? Asino nga iti imanehwam? Di na pa'y matimbagan o asino. Agdardaras ngamin itay aping manaw. Iso ajak na palutput na imbag. Naku na, umawag tumanan. Alakat na saya at nga rod da pangisarkan na kan ka. Ano sampay lang ang lakay. Naimbag tulan no makapas ngaya. Tulungan kan to nga agtrabaho. Taninanang tunti mga awir iti ipas ngay ko nga anak ta. Saanan. Siyaklatan tek trabaho. Ipamaysam kit iti mga sikaso iti ipas ngay munto nga anak ta. Di nakpakadanagan. No kasta, sikati manihwak, auntie? Wan, Hil. Apay, di mo kaya? Saan man, auntie? Kayat ko. Ano san nga imanehuan? Tanayunak to ad agos ti sweltong, kalpasan ti sumagmamano abulan. Agyaman na, auntie. Kat no kasapulan nyo ti kwarta, ibagam tamang teda. Amangan no kasapulan nyo ti kwarta, iti umadanin apanagpas nga iti asawam. Adamot kit di basit ang nakadulin nga aramatan minto, auntie. Kurang ano basit? May mayat tay sobra tapno di kay tumabitin. Sige,
Oray siyak to ti sagot iti panagpas nga ni bakit mo. Siyak ta agbayad iti bil na iti ospital. Nimit gaya man ti Mari ti manihuak bakit? Anya? Kunaklakid din no sa bali a pamilya. Ay ka nasaya tano kasta. Tani anti a mismo ti mangtangdan kan ka. Una, kontento ak itimbaga ng sweldo. Ken nayunan na kano adagos ti sweldo. Anya? Nasingpat niyan ti Mari. Manmano ti amo akas ken kuana. Naparabor, bakit? Umayak man, kaanakan. Ni, nakayumot kaya man ti. Sumra kayo Agyaman ha. Ay na, nasaya tay may kayo anti. Adda ngamin kayat na ti makiamam mo kada kayo. Anya? Asina day tangay, kaanakan. Mamuan yun to no madamdama anti. Payabak pay. Tako na ano sumarungkar kayo. Payabak ka no. Kayat na kayo ang mama mo. Ay katwan paayapam, tagam-am mo kami. Naimbag nga oras mo, madam. Di nakawagan iti madam, tananumuak la ang kabsat. Siya gayam ni Ernesto. Siyakmat ni Marie kabsat. Nice meeting you. Kastamat, Mari. Maragsa ka na kamagamamukan ka. Sabay la ko ma, taday ito yung ti pangrugyan, ti panagsiningid ta, Mari. Ay kat nagasat ni Tata Ernesto No kaya tan ni Auntie Mari, bakit? Nagasat dadwa. Tagpadadaan nagagat. Sa bagay matkid niya. Ay bumaknang dantulakid di. Tagpadadaan nagagat. Agpadadaan na diskarte ti biyag. Una, iso asapay ko matakayatan ni Auntie Marie ni Tata Ernesto. Tapno makapagkasardamutan lakay. Bara nga. Sa bagay, daktil ti posibilidad na ang magustuhan ni Auntie Mari ni Tata Ernesto. Tanasingpet, ken adda itsura na. Una, iso nga orayan talatan at isumaro no ang mapasama. Ha? Agpaiso tata? Inaklon na kayo ni Auntie? Wen, palasang ko. Wow! Congrats nga rod Kat agkasar kayo nga rod na tata. Wen ko mga rod, ngam di na paimit kayat. Ala, mapanan titawan. Kaanon tupay ngay? Urayag no kaano nga umanugot ni Antem. Narigat mo't no pilitek, no di na pa'y kaya. Ay, ape lang itantan na. Sayang tal daw. Kastaban nga ro timbagakan ko na, ngam agkad-kad mat. Diyak mo't kaya't apilitan. Tabagan no ibabawi natin panangaklon na kanyak. Ay, nalakaya, ti may break. Anya? Awan pa inihil, anak ko. Awan pa'y matnanang. Ag-overtime ka no. Manan, kanayon mo tan ti panag-overtime na. Ay, kasano, ado tilakad ni Auntie Marie. Iso pasaray marabyanda nga agawid ka ni Hil. Anya, sa bagay, bayadan namat siguro ti overtime di asawa man niya. Wala na. Sob-sobra pa nga ruptit itad na asweldo ni Hil. Anya, Saan ka di ngay mimay ni Antim di ti balayo, balasan ko? Saan matata? Mano ngamin ngagtext kanyak. Anya? Ay, mapan kayo laangan iji balayda. Ingkay sarungkaran. Ay, namin ano ngay bagantay takan ko na. Angam ko na asaan na matatao di balayda. Anya? Manipod inaklon na. Saan kami pa'y nag-date apulos? Namin ano ngay bagak ngagkita kami. Ngam busy ka no? Ay, sa bagay, talaga ama kumikumda. Pati di asawak. Kanayon ti pa nag-overtime nan. Marabrabyanda ka nung agaw-awid ka ni Auntie. Urayak latan no kaano amawayaan. Taisunto ti pa nag-date ni. Lakay, apay akas lang na unang ti pampanunutan. Apay, ada ka di problema? Awan. Uwing. Awan. Manon nga aldaw akas ta ka. Tunggal agriing kay tagsapa, kansak ba maturog ka. Nakaununag ti pampanunutan. Kwa. Banog ko lang siguro dahito Lakay, kaya't katulungan ang trabaho ngam di mo matkayat.
Saanan? Kabalan kayo abiyagan. Kan, buwan kayo. Awatam dahi tayo. Ni, nagsweldo ka manan? Kasusweldo mo lang din na panalawas Sweldo man na. Nagadun nga'y. Wen, tananayunan ti sweldo. Ala, awatan mo. Gatangan to amin akasapulan tayo dito balay. Apay akasla ka na yun ang manayunan ti sweldo. Diyakan mo bakit? Kasaritak tuman ni auntie. Damagag Sana, man. amang ano sa bali ti pagawatan na, iti pa nagdamag mo kan na. Ay, kanuan gayam. Apay adi mo tanong umay ni auntie dito balay. Ado, ti pakakumikuman na. Anya? Ala, may ka. Agar mo sartakit din. Agyaman na, tapinat gantikid daw ko apa nagsarak tamare. Juan, tada na patag nga ibagakan ka, Ernesto. Anya dahi ta. Sorry. Ngamlipatan na kon, Ernesto. Apayakas tamat ng tibagbagam. Lipatan na kon, tadan sa bali nga iayata. Apay ngay, anya tinagbasulakan ka. Di kag sangit. Panawan ka dito yun, nok sangit. Basta aglinipat nan. Ulita. Sorry. Okay. Sige, bye, friend. Sino di mawakan ka, anak ko? Jagayem ko nanang. Rumwarak ta da papanan mi. Papanan nyo nga'y. Basta da papanan mi. Isa pakibantay yu pa'y laang da apo ko yun, nanang. Oh, aday ta. Makitam ti asawam. Kanti ubing nga antim. Agsinsinubod na. Kabayatan ti pananganda di ti restaurant. Dagiti awanan bain. Ops, relax ka lang. Di ka unay, friend. Di mo mabalintagi skandalo dito. Itakababain. Nagturad damatan. Di dala nagamakan nga amangan no da makakita kadakwada. Awanan day ti bain. Traidor dang agpadpada. Ay, tayo tulagan ta. Relax ka lang. Urayam ang makaawit ti asawam. Samon to ka sarita. Saan na dito eh? Pangasim. Pasensya ka na. Tanaladawa ka nagkakita ka. Apa yan? Traidor kayo itiikit ko. Awan babay nyo iti kastang aramidan nyo. Uweng, anyan tayo tangay Di bagbasa. ka nagindidiyan mo. At day ta dagiti kawas mo. Alam amin dagitan kat pumanaw ka na. Agsinatan, tapno na waya kayo nga agdanakan ni Auntie Marie. Uweng, agpalawagan ka. Denggan na ko ma. Sorry no nagilimudakan ka. Ngam sinulisog na klang ni Antim Amari. Mabuti ang mapukawan iti trabaho. Iso at tinungpal ko amin na kayat na. Narukot kahil. Napatpatag ti kwarta kun ka ngam ti pamilyam. Di mo man la pinanunod ti mabalin nga ibo nga dayto yung araramitam. Nagtalagakad ka. Isadyak pulos ni namnama amaramid mo ti mangloko kanyak. Nagsakit tinamok Pakawanan na ko ma. Ikan na kumapay ti may sagong daway. Pangasim. Uy, anak ko. Imawag di kasinsinyo. Nadisgrasya ka no tilukan ni Antim. Kat natay ka noon. Anya. Ay na, una yan, tanatayan at ikay man lang nakapagsarita ba't ngayon mo na. Nana. Ala, punasa mo ti sakit tinakam mo itiikit mo anak ko. Tas ikaamot laang ti barigatan no agimula ka itigura. Naitabo na niya Auntie Marie, Weng. Aging ka kadiita, kat di na pala mapakawan. Nagbasulakan ka. Pakawanan na no nagbali na ka na roko. No nagpasulisog ka. Sapay kumatay ka na iti gundaway kung agbalbaliw. Iba't patag kayo iti anak taweng. Napatid ka man kada kami. Iso sige. Mapakawan ka. Kat sapay la kumadasaan ng ama ulit ni napasama. Santo na pulos.
Agyaman ak. Ikarik. Sulnitak dagiti nagkurangak. Pagbababawiyak iti kastaw na iti basol ang naaramid ko kan ka. Ay ayatan ka, Weng. Ayayatan ka man. Iso ang mapakawan ka. Basta ikarim adimon ulitan tinaramin mo. Ikarik. Saan Apulos? Biyang di tao. Tatang, nagpawitan di manugang yu iti kwarta manipod abroad. Iso nga umay kayo matikan iti kwartayo. Ay na, sana na masapol. Ada kwartak anak kao. Naalakaw tayo pensyon kao. Ay na, manumit lagi pensyon nyo, nagbasit. Awatin nyo kit din to kwartayo. Naimbag la paggatang nyo iti asukar kan gatas yung. Ay, agyaman nga ron, anak kao. Imbis nga idulin mo, tapno adaramatan na anak mo. Adda nakadulin a kwartami, tatang. Sabali mo ti para kada kayo Maasyanak ngamin kada kayo. Kan numakitsanda akin ton bigat, ilakam kayon ton iti sidaan nyo. Ay na, saan anak ko? Ano pa iti sidaan? Basta, igatangan kayo to iti sidaan nyo, tatang. Pasensya kayong tatang atan awan pa'y maititid kumad kada kayo kwartayo. Maawatak anak ko? Tag may sakamot nga raw na mangisaksakan ka nagitiduan nga anak mo. Balo kakit nga raw. Agyaman hakta maawatan dak tatang. Sakit di asin mang taditi kwartam. At taoy. Ala, saan ang tatang? Basta alaam, kainik kanak di kabsat mo. Itad ko kan ka ti intad na. Ngam di mo ibagbagakan kwa na Ha? Sa nabali di kabsat mo, napintasan ti biyag na iti sidong ti asawa na. Nakatumpong ti nagagait kan nasimpet nga asawa. Iso nga oray sa nagtrabaho, ayos lata. Tatang. Alam mo na ito, nang paggatang mo iti gatas na iti apo ka. Kat agyaman nga ron tatang. Apay, awan plano, mamakiasawa man na nakaw. Ubing ka pa'y may napintas ka. Ano pa, gusto kan ka. Awanan plano ka makiasawa, tatang. Sana bali, tadamot ang duwa nga anak ko. Isudalatan ti pangibukbuka kiti atensyon ko. Ay sus, no siyak ti si Kaelma, makiasawa ka man yan. Tapno adda katulungam amang padakkel ka dagiti anak mo. Saanan manang, awan plano ka makiasawa manen. Uray tadamot ang anak ko. Kastamlatan na ka na yun, agrigrigat ka, aginggat inggana. Ha? Ay sus, makiasawa ka kit din. Piliyam tay baknang. Uray la kay wano na laad ditan. Basta baknang, aklo naman. Tapno adda mang biyag kada kayong agina. Basta, awanan iti panunod ko dayta manang. Makamuka, ngam no siyak ti matungpal. Kayat ko ang makiasawa ka manan. Isapulan ka pa'y ano kayat mo? Ado ti amok a pensyonado alalakay. Kayat mo, taipaaram ka kadakwada. Ay, saan manang? Diyak kayat. Ay, ano na ito, ibot mo, Grace? Abokado kan sandya, tatang. Ginatang ko iyay iling. Ne, apay, aguyag kayo? Basit lang, anak ko. Ay sus, narigat no mabaybay anday ta. Ala, agrubwat kayo, taintay agpa-doktor. Anya, ay saan? Basit lang uyag na ito. Uy, sana nakaraw. Basta ipa-doktor kayo, tatang. Oh, makita yon. Imbag ta impa-doktor kayo. Tanu mabaybayan ka no ti uyak yo, ang mga no nakarkarong at sakit kayo. Pagyaman na, Grace. Ginatang ko amin nga agas gan vitamins yo. Manutin na gastos mo, ta sukatak, anak ko. Saanan? Tulong ko nga ron kada kayo. Oh, laglagi po nyo kumadag ito'y asakripisyo kada kayo tatang.
Di yun to kumaliplipatan. Ha? Sapay kumataam mo yung tumat ni agsubalit. Ngamjak matkit di agi boy tatang. Ibagbagak laang. Pinaagasam kanumot ni Tatang Manang. Ay, pasensya kan Sika ka na yung timang papaagas kan mang tultulong kan kwa na. Wala. Tasyak mat nga rod ti addaan. Di siyak ti tumulong. Pasensya kan Manang. Awan anak pa'y ngamin ita. Kanayon mo. Ha? Uray idi si bibiyag pay day di asawam. Mangurkurangas kayo latta. Siyak akanayon timang tultulong kinitatang. Ngam ayos na ang matkit di. Awan problema iti day na. Manang. Tinapatag. Amom asyak laang timang tultulong. Wenno aggas gastos para kinitatang. Hello, Lari Lakay. Usarat man ti daduma a kwartata. Kamusta lang ba kayo? Patarimaan ko kumati kusina kan CR ni Tatang. Ay, katandagan ka dito ha? Okay lang kanya. Awan problema. Ay, naimbaglakit din taman nakaawat ka nga asawa. Sige nga Rod, mangirwarak iti kwarta, Lakay.